Assalamualaikum, halo sobat semua para pencinta hewan. Ketemu lagi dengan saya. Kali ini saya akan berikan masalah ayam ya. Kan ada pasien yang datang ke tempat saya membawa ayam, ayam jantan. Katanya keluarnya itu ngorok dok. Terus tidak mau makan ini, lesu. Padahal ini mau saya adu ini. Oh ya, saya periksa dulu ya. Saya tanyakan kotorannya gimana ini, warna hijau ada putihnya. Oh iya dok, oh iya. Jadi biasanya ini gejala dari penyakit ND atau tetelo ya. Biasanya itu menyerang sistem pernafasan, pencernaan gitu. Kalau di sistem pernafasan biasanya ada ngorok, pilek gitu ya, atau nafasnya sesak itu. Ada gangguan di sistem respirasinya itu. Terus di saluran pencernaannya juga gitu, biasanya ada diare dan khasnya itu biasanya warnanya hijau ada putihnya itu. Jadi saya obati cuman tergantung ayamnya. Kalau ayamnya kuat diobati sembuh. Tapi kalau tidak kuat ya bisa meninggal. Ya apalagi kondisinya agak parah gini. Ya dicoba aja, barangkali sembuh. Ya akhirnya saya suntik sama antibiotik, vitamin gitu ya. Terus saya kasih obat untuk minumnya juga supaya bisa sembuh. Begitu sobat semua, bagi para pecinta hewan ya, terutama yang ayam ya. Biasanya ayam yang banyak datang ke tempat saya itu ayam aduan, ayam Bangkok itu. Jadi sebenarnya itu harus divaksin supaya tahan penyakit ND atau tetelo itu. Sama bisa beli di pet shop atau di yang jual pakan ayam itu ya, poultry shop itu ada vaksinnya. Sama beli di situ, divaksin, bisa ditetes mata atau hidung atau mulutnya. Itu setiap 3 bulan sekali. Jadi kalau ada wabah seperti itu tuh tahan. Jadi kalau sudah kena itu ngobatinya ya itu tergantung ayamnya kuat atau enggak. Kalau kuat diobati ya sembuh. Tapi kalau divaksin dia sudah ada pencegahan. Jadi misalnya ada wabah gitu, semua yang tidak divaksin kena, dia sendiri tidak kena. Begitu sobat semua ya, info dari saya. Barangkali ada yang kasus-kasus seperti ini, kalau memang sudah kena ya cepat diobati atau dibawa ke dokter ya. Tapi anjuran tipsnya itu mending divaksin ya, supaya kebal terhadap penyakit itu. Karena penyakit itu juga termasuk gawat ya. Kalau sudah kena itu banyak matinya biasanya. Demikian sobat semua, semoga ada manfaatnya info dari saya. Jangan lupa subscribe ya, like, komen, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purun mangan. Tasih kula sukani kados bubur. Oh berarti didulang deh. Mboten kula enjeri.